Экии, шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бо хүн бистиң студияга чугаалажыр айтырыывыс Хакасияга сарыг шажынның хүрээзин тударының талазы-биле теманы көдүрүп чугаалажыр бис. Студиявыстың аалчызын таныштырайн. Бо хүн бистиң студиявыстың аалчызы дээрге Байыр башкы. Экии, башкы. Экии. Бистиң чалалганы хүлээп алганыңар дээш четтирдим. Чугаалажыр темавыс дээрге бо хүннерде Хакасияга болза өнчү-хөреңги сайыды база язы-сөөк талазы-биле яамының сайыды дээр бе, сайыт-биле ужурашкан. Кандыг теманы көдүрүп чугаалашкан дээрге Хакасияга азы Абакан хоорайга сарыг шажынның хүрээзин ажыдарының, ону тудуп эгелээриниң талазы-биле ажылдарны кылып эгелээн, чугаалажыышкыннарны эгелээн. Кандыг байдалда чоруп турар ирги? Бирги чугаалажыышкыныңар кандыг болган ирги, башкы? Экии, хүндүлүг телекөрүкчүлер база бо студияның ажылчыннары. Ынчангаштың ам журналистер, мээң ам кол кылып чоруп турар ажылымның чорудулгазы дээрге, чүл дээрге-ле, ооң мурнунда-ла Хакасияга 20 чылдарда, аңаа Хакасияга, Абакан хоорайга чурттап турар үелеримде аңаа сарыг шажын организациязы ажыдып аар дээштиң элээн ажылдарны чорудуп турган мен. Ол чорудуп турар үелеримде харын ол үелер дээрге ам дуу дем коронавирус кончуг аарыг-аржыктың болза тарап, нептереп турар үелери, ол үеде болза шөөгү яамызынче безин кирери чон болдунмас турган, ынчалза-даа улустар бичии соңга караандан болза ажыткаш, документилерни хүлээп алгаш, ол чүүлдерни болза ам бир-ле бичии частырыглар дээш, ол чүүлдерни ынчаан хүлээп албайн, ону эрттирбейн, ындыг байдалдар болза чон турган аан ол үелерде. А оон ол чүүлдү болза бо эрткен чыл эвес, бо чылдың 3 ай, 4 ай үезинден эгелээштиң ол ажылды болза чоргузуп эгелээш, ындан оон чугаалап калбас болза база хоржок ыйнаан чон, бистиң бо чаңгыс чер-чурттуувус дем Аяс Май-оолович Чудан-оол ында шөөгү яамызында болза даргалай берген. Ол дарга-ла база документиде хамык чүүлдү болза дужаагаш, бо чүүлдерни болза шак-ла мындыг байдалдарда Абаканда болза хөй тыва чон ында хөйү болза чурттап турар. Ында хөй кижилер болза бажың-балгатты тудуп ап турар, хөй кижилер болза ында ипотека талазы-биле бажыңнарын ап алган, хөй кижилер ында арендалавышаан болза чурттап турар дээштиң. Ам чамдык кижилер дуу дачаларда-даа бажың-балгатты, черлерни болза ап алганда тудунуп турар дээш, ынчангаштың бо сөөлгү үелерде харын Абаканда чурттап чоруур чон-биле элээн ужуражып, ажылдарны болза чоргузуп турар мен чон. Ынчангаштың ол чүүлдерни чоргузуп турарының түңнелинде ниитизи-ле Абаканда чамдык кижилер 10 хире муң кижилер бар деп турар, чамдык кижилер 10-11 муң аразында тывалар ында көжүп чедип кээн чурттап турар деп мындыг чүүлдерни шуут ындыг ылап каш кижи ында барыл деп чүүлдерни ынчаан тодаргай база чугаалаары берге. Ам кээп чоруп турар кижилерниң база саны хөй болуп турар. Ынчангаштың ол үеде ам бо ниитизи-ле алырга, каяа-даа, кайы-даа регионга баргаштың сарыг шажын организациязы ажыдар дээрге, аңаа болза албан ол черде чурттап турар пропискалыг 10 кижи херек боор, учредительдер. Ынчангаштың ам ол учредительдерни база-ла ында Абакан хоорайда чурттап турар тывалар, таныыр, билир улустар дээш, улустарның шуптузун болза чугаалажып, харылзажып тургаштың, ам мээң таныырым улустарның колдуунда-ла харын ам улуг дузазы-биле бо 10 кижилерниң болза чыып тургускаш, оларның болза ажылды болза чоргускаштың, оларның ол прописказынга болза даянып алгаш, Абаканга болза шак мындыг местный буддийский религиозный организация города Абакан «Адиша» деп мындыг организацияны болза кылып тургузуп алган мен. Ооң соонда ол организацияны харын тургузуп алган соонда база-ла ында кижи ажылдап чоруй бээрге, эки турачы, дузалажыр ындыг күзелдиг кижилер чогум көвүдеп турар. Ынчангаштың анда бирээ кым, Айдаана Анатольевна дээр аныяк херээжен кижи бар, ол кижи ам Абаканның Минтрудта ажылдап турар. Ам ол кижиниң база-ла ол чазак-чагырга болза-даа ындыг ажылдап, сырый харылзаалыг ажылдап чоруп турарындан болза-даа, кайы үеде, октябрьда чорааштың, Хакасияның губернаторунуң болза дузалакчылары азы сүмелекчилери деп улустар-биле база ужурашкан мен чогум. Ужурашкаш, ам ол мында губернатор-биле ужуражыр айтырыгларны чогум база көрүп турар, көдүрүп турар. Ооң соонда губернатор ында алгаштың мээң киирген ол заявление чүвемни алгаштың, Хакасияның өнчү-хөреңги яамызынче болза чоргузупкан болуп турар. Ынчангаш мен-даа Москвага ол чоруп турар үемде өнчү-хөреңги яамызында болза долгап келгеш, ужуражылганы кайы үеде болза эптиг-дир дээрге, мен Москвадан чеде бээр үелеримни көрүп тургаштың дээр мен. Мен ам 2-де маа Кызылга ужуп кээр турган мен. Оон 3, 4, 5 үези болза ажырбас дээр мен, 5-тиң хүнүнде болза ужуражылганы болза белеткеп каан турган. Ооң соонда ам чеде бээримге, ында өнчү-хөреңги сайыды болгаштың, ооң соонда язы-сөөк сайыды дээр, ян ону ам тыва дылга, ону ам чүү дээр чүвел, орустаар болза Министерство национальностей деп ындыг яамылыг болуп турар улустар. Ам ол улустарның кол чүүл болза ында Абаканда чурттап турар ол яамының кылып турар ажыл-агыйы дээрге-ле янзы-бүрү язы-сөөк чоннар-биле болза сырый харылзаалыг ажылдап турар, ол чоннарның болза ында чурттап турар кижилери-биле, башкылары-биле, ооң соонда кол-кол кижилери-биле болза мындыг ажылдарны болза чоргузуп турар болуп турар чон. Ынчангаштың ам мээң кол улуска ам көдүрүп турар айтырыым чүл дээрге-ле, бистиң ам тыва чон мында хөйү-биле болза көжүп келген, чурттап турар чон, ынчангаштың биске ам тывалар дээрге-ле ам ниитизи-биле алырга, шуптузу, кандыг-даа кижини алгаш айтырарга, ам 80-90 хуузу мен сарыг шажын чүдүлгелиг мен дээр ам. Оон ам ынчангаштың ам шак мындыг байдалда хүрээ тударының дугайында болза ам чер айтырыын болза чугаалажып, оларның болза ам элээн ындыг сайгарылгаларны болза кылдывыс чогум, өнчү-хөреңги сайыды чогум, ынча эки кижи чорду, ооң соонда ол язы-сөөк чоннар-биле ажылдап чоруур ол сайыт болза боду чогум хакас кижи чорду. Ынчангаштың ол улустуң-биле болза ниитизи-биле алгаш чугаалаштывыс, ам ол кажан-даа ол чуруктарда көстүп келген чүүлдерде болза язы-сөөк яамызының бир килдис эргелекчизи-дир ол. Ооң соонда чүве сайыды-биле болза, ооң соонда анаа аңгы өрээнге болза кирип болза чугаалаштым чогум. Ынчангаш ол улустар чогум ниитизи-биле болза эки-дир дээштиң, мени болза деткип турар, деткип-даа турар болза, Абакан хоорайның девискээринде хүрээ туттар чер айтырыы нарын деп ындыг айтырыгны болза чугаалап турар. Ам ол улустуң шуут-ла ынчаан ойталавайн турар, а ол улустуң колуунда ол Черногорскунуң хоорайының болза девискээринде черлер бар, ооң соонда Усть-Абаканның болза девискээринде черлер бар, азы болза бээр ам Кызыл талазын чүнү орда Алтайский райондан черлерни көрүп, оон берип болур бис деп турар аан чогум. Ам мээң ол, ам ол сайыттар-биле ужуражып чугаалажып турарым, мээң чугаалап турарым болза, дилеп турарым болза, аргалыг болза чонга эптиг, хөй-ниитиниң аргыжыдылгазы эки, кижилер анаа автобуска, дуу трамвайга-даа болза олурупкаштың, азы болза таксиге-даа олуруптарга, эмин эртер ындыг өртээ аар эвес, ынчаандыр чедип кээр ындыг байдалды болза көрүп турар мен деп. Ам ол байдалдарны ам харын ам өөренип көргеш, мында ужуражылганың түңнелинде ам-даа улаштыр өөренип көрүңер деп ындыг түңнелге келген бис чогум. Байдалдарны, кандыг байдалдар барыл, чоок эптиг черден чер чөпшээреп алыры деп. Ам Бо хонуктарда база катап-ла Абаканче ажар боор мен чүве, чүге дээрге ында ажылдап турар дем Айжаан Анатольевна болза ында хурал даргазы-биле болза чугааларны болза кылып чоруп турар, кажан мени хүлээп аптар үелери кандыг боор-дур деп. Ооң соонда Абакан хоорайның мэри-биле, чагырыкчызы-биле болза ужуражылганы база дугуржуп көөр аргаларны болза көрүп турар кижи чүве. Ам ол чүүлдер болдунай бээрге-ле, ам ол даргалар кажан болдунай бээр-дир деп, ол ужуражылганы үезин чугаалажыптарга-ла, катап ажып каар ындыг-ла ийин чүве. Абаканның иштинге чер болза эки шээй-ле, Абаканның шуут-ла төп эвес. Төпте харын ам бергелей ыйнаан. Чон төпте-даа харын ам кыдыында, оода Абакан. Кол-ла чүүл болза харын ам мындыг чонга эптиг, кылаштап-даа чорааш чеде бээр, автобуска олурупкаш-даа үр эвес чорааш чеде бээр ындыг черлер болза эки болуп турар. Бистиң ам-даа чаңгыс чер чурттугларывыс тывалар база эңдерик шээй, ынаар көшкен, бажың-балгат шынап ам чаа чугаалап ордуңар, дыка хөй улус ипотека-биле база бажыңнарын ап турар болгай, ынчангаш өөренип турар ажы-төл база хөй дийин але. Өөренип турар ажы-төл ам дуу Черногорскуда база өөренип турар сургуулдар хөй, Абакан хоорай деңни хөй өөренип турар. Оон ам Саяногорск хоорайда база хөй тывалар өөренип турар. Ам ол улустуң, ол яамыларның болза кол сорулгазы, мээң-биле чугааны кылып турарының кол алыс утказы дээрге-ле тыва чон мында хөйү-биле болза көжүп чедип келген, ында болза мындыг, чүү дээр чүвел, чиик херектер азы болза арагалаашкын талазы-биле тываларны мында хөй чурум үреп турар кижилер болза тывалар болуп турар чүве. Ынчангаштың улустуң-биле ажыл-агыйны болза чоргузарын болза дилеп турар аан. Ынчангаштың ам ол талазы-биле харын ам ажылдарны бичиилеп чоргузуп эгелей берген мен ам. Черле бо чоокку үелерде баргаштың, ол Абакан хоорайда чурттап турар сургуулдар болгаш ооң соонда ол Министерство национальностей деп, ол язы-сөөк сайыды, ол улустарның ында килди сергелекчизи бар. Ол айтырыгларны болза харыылап турар, ол сургуулдар-биле болза ужураштырар ындыг байдалдарны болза тургузар мен деп турар аан. Ынчангаш ол улустуң-биле ам сырый харылзааны ажылдап, кол-ла чүүл дээрге ам тыва чон кандыг болурул дээрге, ам өске черге чоруурга, кижилер ындыг боор ийин але, бичии-ле ындыг айтырыглар көдүрлүп кээрге, шупту тывалар багай дээр аан. Ам-даа кайгамчыктыг кылдыр чурттап чоруур, кайгамчык кылдыр мөзү-бүрүштүг, бодун шын кылдыр алдынып чоруур дээшкеш, ындыг кижилер чогум хөй аан. Ында ам шагдан тура, 90 чылдардан безин тура чурттап келген ындыг тывалар, улгады берген улустар база бар боор чорду чогум. Ынчангаштың ам сөөлгү үеде ам тываларның ол Абакан хоорайда ол дарга-бошкаларның болза чугаазы-биле алырга, ындыг херектер болурга-ла, колдуунда тывалар дуу судочный бажыңнарга-даа бир херек азы болза арагалаашкын дуу кожаларның долгапкан ол чүүлдеринге полиция улузу чеде бээрге, тывалар боор дээш, ындыг чүүлдерни чугаалап турар аан чогум. Ынчап баарга, ам ол талазы-биле харын ам черле ажылдарны элээн чоргузар деп, тыва чон-биле болза элээн ындыг сырый харылзаалыг болзун, ындыг ажылдарны чоргузар деп, мында база чорааш, ындыг тыва аңгы-аңгы ындыг байырлалдар эрттирер ындыг бир, чүү дээр чүвел, офис арендалап алган ындыг аныяк уругларга база ужураштым. Ол уругларның база ол офизинге база ужуражылгаларны база чонну чарлап алгаштың, келген кижилер-биле база элээн чугааларны, элээн ындыг тайылбырларны, шажын-чүдүлге болгаш ёзу-чаңчылывыс, ооң соонда дыл-домаавыс, бис ам канчаарга-даа бистиң өскен-төрээн тыва черивис эвес, чоок-даа болза, өске республикада чедип келген бис. Ынчангаштың маңаа боттарывысты болза канчалдыр алдынып чоруур болзувусса эки, мөзү-бүдүштүг, төлептиг, тывалар деп улус болза кайгамчыктыг, биче сеткилдиг, эки улус-тур деп чүүлдү болза көргүзер болзувусса эки. Боттарывыстың дыл-домаавысты база ам сайзырадыр ындыг байдалдарны тургузуп аар болза эки деп, ындыг чүүлдерни болза чугаалажып турар бис чогум. Чүге дээрге ында чурттап чеде берген тыва чон хөй кезии ол черниң агаар-бойдузу чылыг-чымчак, арыг-силиг, чырык-чымчак дээш, харын ам эки талалары-ла хөй деп ынчаар чугаалап турар аан чон. Ынчангаштың ам оода чамдык кижилер болза ынча дээр, оода бистиң Кызылды көөрде ындыг эмин эртир ындыг Саша чок. Ынчангаш дүге кыштап алгаш, чазын чылый бээрге, чана бээр-дир мен дээр улустар база бар аан чон. Ынчангаш шынап-ла мен база ам 2 чыл ажыг чурттаан-дыр мен Абакан хоорайга. Ол чурттап турар үеде кыжын чогум шынап-ла эки чүүлү чүл дээрге чылыг боор, машина-балгатка харын ам гараж-даа ажыглавайн турар мен, гаражтың-даа херээ чок, анаа даштыгаа-ла кыштаар болуп турар аан чон. Доңгай ээже деп чүве чок, сооктар боор-даа болзун, ындыг солун чүүлү ол Абакан хоорайның 3-4 хонук 30 градус чедир соор, ооң соонда эртенинде туруп бээрге 5-6 градус боор аан. Ол черниң агаар-бойдузунуң ындыг кайгамчыктыг чүвези, хенертен көдүрлү бергеш, үр эвес 3-4 хонуктуң иштинде катап 5-6 градус чедир бадай бээр болуп турар. А кол-ла чүүл кара ыш чок дээн але? Кол-ла чүүл ол хоорайда болза ындыг кара ыш чок, карарып каан ындыг хеп-сынга-даа, бажың-балгаттың-даа иштинге ынчаар кыштаарга шуут карарып каан ындыг, бистиң ышкаш ындыг үстүг Саша чыпшына берген турар ындыг чүүлдер чок болуп турар. Ам чатка шын чугаалап олурдуңар. Бо-ла курум-чурум үрээшкини, арагалаашкын темазы дээрге бистиң республикада ам чажыт эвес, база бир кол чидиг айтырыгларның бирээзи болуп турар. Мен кудумчуга чоруурумда бо чайын бирээ аныяк оол чедип келген. Силер-биле чугаалажып болур бе дээштиң. Кады сарыг шажынче чогум башкы эвес болуп турар аан. Кады үнүүшкүннерден кылыылыңар ам, организастап көрээлиңерем деп турар. Өөредилге черлеринче, анаа кудумчуда-даа аныяктарны чыып алгаштың, бо арагалаашкын талазы-биле темадан көдүрүп, лекциялардан кылып, мындыг чугаалажыышкыннарны эрттирер бис бе деп турар. Ам ону база кылып эгелээр деп планнап дугуржуп турар бис. Студияга келген, интервью дээш келген каш-даа аалчым-биле чугаалашкаштың, бо айтырыгны база көдүрүп бээр бис аан. Көдүрүп бээривиске, бо арагалаашкынны канчап черле чавырылдырар бис дээрге, шажынче, шажын талазы-биле билиглерни чонче киирер болза эки деп мындыг чүүлдү сүмелээр чорду ийин. Силер болза чүү деп бодаар силер, башкы, бо талазы-биле? Ийе, харын ам арагалаашкын талазы дээрге бистиң ам шаанда өгбелеривисти алгаш көөрге, улустар ам 40 хар четпейн кижи арага ишпес чораан деп ындыг төөгүлер, чугаалар бар. Шынап-ла мен база алгаш бодумну көөрүмге дөмей-ле ындыг хар-назын чорап барган кижи-дир мен, ындыг бичии аныяк назында эвес. Ынчангаштың ам колдуунда-ла кижилерниң ам сагыш-сеткилиниң тайбың байдалынче болза киирер шажын-чүдүлгениң болза өөредилгези, кижи бүрүзү болза ол сарыг шажында болза сагылга бар, ол беш сагыл, ол беш сагыл дээрге дириг амыдан амытан өспес мен, кижилерниң чөпшээрели чок ындыг өнчү-хөреңгизин албас мен азы соор чорук кылбас мен дээн, кижилер болза мегелевес мен дээн, самчыыргы чорук кылбас мен, угаан-медерелди сээдеңнедиптер бүдүмелдер, ишпес, тыртпас, тынмас мен деп ындыг чүүлдер бар аан чон. Ол чүүлдү ам кижи бүрүзүнге канчалдыр чедириптер дээрге, колдуунда мээң көрүп турар көрүжүм болза, колдуу чүл дээрге-ле улгады берген кижилер үлегер-чижекти көргүзер болза эки аан. Бирээде, ийиде өг-бүлелерниң аразынга кижилер бажыңынга ажы-төлү-биле ооң дугайында кижизидилге ажылдарын болза эки чоргузар болза эки. Оон аңгыда чүнү канчаптарыл, арагалаашкынга хамаарыштыр дээр болза, арагалаашкын дээрге-ле кандыг-даа хинчек човулаңынга болза кижини чедире бээр чүүлдүң болза эң айыылдыг чүүлү болуп турар. Кижи ам араганы ишипкен соонда угаан-медерели сээдеңнеп, кандыг-даа чүүлден кортпас дидим чоруу болза күштелип, ол кезек үениң иштинде бодунуң угаан-медерелин, мага-бодун, сөс-домаан чагырып шыдавайн барганындан болза, бир-ле багай чүүлдер болза боттары кире бээр болуп тур. Ынчангаштың ол талазы-биле ам ажылдарны чүл дээрге-ле ам өг-бүлелерге, ооң соонда ясли, садиктерге, школаларга дээштиң аныяк өскеннер-биле болза ам чыглып алгаштың, бот-боттарын көгүдүп алгаш, арага-дары ижер эвес, чыглып алгаштың, боттары ындыг элээр угаанныг болза, солун хөглээшкиннерни болза кылып чоргузуп турар ындыг байдалдарга болза ол улустарны болза чедирери херек. Ооң соонда арагадан кайы хире хинчек, човулаң кээп турар-дыр деп чүүлдерни болза өскелерге шуптузун өөредип, көрүп, көргүзүп, билиндирер болза, ынчан ол арага-дарыдан ам кижилер чавырлыр дээр. Чогум ам анаа ынчаар алгаш, мен хүн бүрүде ам чон-биле ажылдап чоруур-дур мен, кандыг-даа кижилер-биле болза ам чугаалажып чоруур мен. Ынчангаш ам кижилерниң хөй кезиинде үзел-бодалы чоорту, шупту чүүл болза ам үелиг. Ол бо 90 чылдарда болза кижилер арага-дарыже эмин-эттир кирип турган чүве болза, ам бо өзүп орар аныяк өскен болза, арага-дарыже ынчалдыр шуут угаан-медерелин сээдеңнедир кире бээр деп ындыг чүүлдер база чамдык кижилерде хөйү-биле чавырлып кадып турар аан. Дээш ам ол чүүлдерни ам-даа улаштыр, ол чүүлдерни ам эки ажылдарны чоргузары чугула ийин але. Чүгле лама башкылар азы болза чүгле доо ол шажын-чүдүлгениң кижилери дээр-биле, талазы-биле дээр болза, чүү дээр чүвел. Ол чүүлдер ам шажын-чүдүлге өөредии дээрге-ле кижилерниң ам иштики сагыш-сеткилиниң делегейин сайзырадыр, кижилерниң иштики сагыш-сеткилиниң тайбың чоруун болза күштелдирер дээш, оон угаан-медерелиниң болза чылдагаан-биле түңнелдер, мен багай чүүлдү кылыптарымга, ооң түңнелдери меңээ багай боор, эки чүүлдү кылырымга, ооң түңнелдери эки кылдыр кээр деп чүүлдерни өөредилгелерин ам улгады берген кижилер, ада-иелер бажың-балгадынга ол чүүлдү үргүлчү-даа чугаалап, үлегер-чижектерни болза көргүзүп, боттары база арага-дары ишпейн, бо дээрге багай чүүл-дүр. Сен арага ижер болзуңза, амыдырал-чуртталгаң келир үеде болза өөделевес, эки чүүлдерге таварышпас сен, эртем-билиг чедип аар болдунмас, кижилерниң аразынга эп-найыралды болза баксырадыр, ындыг багай чүүл-дүр деп чүүлдү болза үргүлчү-даа чугаалап, тайылбырлап берип орар болза, ажы-төл дөмей-ле ада-иезинден үлегер-чижекти хөйү-биле көөр болуп турар. Ол дөмей үлегер-чижек дээрге дөмей-ле бир талазында кижилерниң кижизидилгези чүве. Доо бир кижини көргеш, ол кижиниң арага-дары ишпес, амыдырал-чуртталгазы, ажыл-агыйы эки чоруп турар, өг-бүлези болза эп-найыралдыг чоруп турар дээн ол чүүлдер дээрге-ле ам колдуунда шупту үлегер-чижек-тир. Улгады берген кижилер ам шак мындыг үлегер-чижекти чүгле улгады берген эвес, аныяк өскен-даа болза, боттарының эш-өөрүнүң аразынга шын алдынып билир, шын кылдыр үлегер-чижекти болза көргүзүп чоруур, чугаа-соот-даа кылырда болза ындыг кажа-кажагай эвес, оюн чылыг, чымчак кылдыр болза, эвилең-ээлдек кылдыр бодун алдынып чугаалажып чоруур болза, ол чүүлдер ам чоорту дөмей-ле чавырлып бада бээр чүүлдер-дир. Ынчаарга ам өске регионнарда база-ла корум-чурум хүрээшкини бистиң ам тыва чоннуң талазындан дээрге база чидиг айтырыг. Чүге ындыгыл дээрге ооң салдары улуг болуп турар. Өөренип барган ажы-төлге, студентилерге, сургуулдарга ажылдап чеде берген улуска тыва дээр болза, бажыңнарны бербес бис арендага деп мындыг чүүлдер база ажыы-биле бажыңын арендага берип турар улустар чугаалап турар болгай але. Ону черле Чогум ол талазы-биле алырга, Абаканда база ындыг чүүлдер көвүдеп турар. Ооң мурнунда чүгле тываларга берип турган болза, ам улустар чедип кээрге, ынча дээр аан, ажыы-биле чугаалап турар улустар бар. Славянский внешность улустарга бээр бис деп. Ооң соонда бир ындыг чүүл база бо чоокку үеде, бо чайгы үеде ындыг чүүл болуп турган. Кежээ када бир кафеге же азы ресторанга, бир черге тывалар чеде бээрге, бээр азиат улус кирбес, силерни киирбес бис дээштиң ындыг байдалдар база тургустунуп турган аан чоп. Ынчангаштың ам ол чүүлдер чүл дээрге-ле харын ам бир талазында Абаканга бо сөөлгү үеде харын ам элээн ындыг, чүү дээр чүвел, көскү кем-херек үүлгедиишкиннери, корум-чурум хүрээшкиннери болза болганындан Абаканның болза ол Хөөнден интернет четкилеринде болза хөйү-ле ол чүүлдер болза тарай берген, ооң соонда ол телевидениезинге, телевизорларга база шуптузун көргүзүп турган чон болду. Ол кем-херек үүлгежин, балды тудуп алгаш халып турган кижиниң дугайында дээн ышкаштың. А мындыг чүүлдер болган соонда харын ол ында чурттап чоруур чон тывалар дээрге шупту ындыг берге чон-дур деп чүүлдү болза чугаалап турар. Ам мында ол бо чорааш ол ужуражылга үезинде үнүп келгештиң, ужуражылга соонда үнүп келгеш, Министерство по национальности деп ол министерствога кирип келгештиң, килди сергелекчизи-биле, ооң соонда ол министрниң оралакчызы-биле база ужуражыштым, улустуң өрээлинге киргеш, улустар мында маңаа Тывага чүү болуп турда, тыва чордувус деп орара. Ол улустарның оон бирээзи ол хамааты кижи болзун деп тур мен, бир дугаар Тываже барып чордум дээрге, ам Тываже барган-дыр силер. Ам мында тываларны чогум баай дээр-ле болгай силер. Тывага чеде бээриңерге кандыг болду ынчаш дээримге, оон ол хамааты кижи ынчап турар. Чок, мен ам тываларже көрүжүм шуут өскерли берди. Тывага чеде бээривиске, дуу ол силерниң ол улуг хүрээңерни көргүстү, ол улуг хүрээниң кылып кааны черле ана кайгамчыктыг чараш чер чорду, ындыг хүрээден биске маңаа кандыг кылып алзывыс деп орар аан ол кижи болза. Ооң соонда кончуг-ла ындыг хүндүлээчел чон-дур, биске ам чүнү-даа бердилер чоруур деп турувуста, балык-байдаңдан эгелээштиң, дуу кат-чимистен эгелээш, чүнү-даа бердилер. Бис шуут ол тыва чоннуң ындыг биче сеткилдиин, ындыг хүндүлээчелин шуут мен шыны херек билбейн чораан кижи мен деп, ол хамааты кижи, ол килдис эргелекчизи кижи ынча деп орар чорду. Ынчангаштың мен тываларны шуут кайгамчыктыг улус-тур деп ам-на шуут көре бердим. Изиг хан-даа читти, хой ужазы-даа салды, чүнү-даа чидим деп ынча орар чорду чүве. Ынча шынап-ла ынчаар алгаш көөрге, мен бо чоруп келген үелеримде мен ам Россия девискээринге харын ам каяа-даа болза барып чораан-дыр мен, чүм даштыкы-даа черлерге чоруп чораан. Россияның иштинде харын ындыг хамааты кижилер эрде ындыг баай чезе, интернет четкилери, анда болза солун-сеткүүлдерге ол ийи чаңгыс болган кем-херек үүлгедиишкиннерин алгаш, эмин эртир кылдыр хөөдүп алгаш, Тывага чедип кээр, анаа кудумчуга чорда-ла кижилерни өске сөөк кижи болза бижектеп өлүрүп турар кылдыр ынчаандыр хөөдүп чугаалажып алган боор аан чогум. Ам шагда болза Красноярскыдан бир таныырым эмчи кижи болза кээп чораан, ол болза бээр чалаарымга ынавас турган аан. Мен Тывадан коргар мен. Коргар турган. Эштерим шуут ынаар чоруур чорба дээримге-ле, шуут ынаар чорба, сен биске херек сен дээр турган деп чугаалап орар. Ооң соонда бир хүн харын чайын чедип кээрге, маа дуу Тус-Хөлден эгелээш, бо харын чараш черлер, хоорайның-даа чараш черлерин көргүзүп, маа ийи-үш хонган, оон чоруур деп тургаштың, меңээ дээн. Мен ам баргаш, Красноярскыга эш-өөрүмге чугаалаайн, мен Тывага кудумчуга кыштап турдум. Хем кыдыынга ол Центр Азияны көрүп кыштап турдум. Ооң соонда кандыг-кандыг столоваяга чемнендим. Кежээ-даа када центринге кыштадым. Ында кижини бижектеп турар, кижини өлүрүп турар ындыг кижилер-даа чок. Ол тыва чон кайгамчыктыг чедир деп баргаштың, шуут албан-биле ол ынча деп турган кижилерге баргаш чугаалаар мен дээш чорупкан ийик бе. Башкы, хүрээвистиң тудуунче катап эглип кээр болзувусса, 23 чылда болза Россияның девискээринде шупту регионнарда 368 сарыг шажын, ол дээрге ам чүгле хүрээлер эвес, хүрээ, сарыг шажын төптери, шажынчы культура төптери дээр бе? Мындыг хевирлиг ниитилелдер дээш мындыг 368 бар. Ам бистиң сарыг шажынчы эвес регионнарда, кайы регионнарда мындыг хүрээлер, субурганнарны санаваска, кайы хире хүрээлер кайы регионнарда бар ирги? Сарыг шажынчы эвес регионнар дээш, ам Тывада ам сарыг шажынчы регионнар дээрге ам Бурятия, Калмыкия, тывалар, ам өске регионнарны федералдыг деңнелде болза сарыг шажын чүдүлгелиг регионнар деп чогум санавайн турар. Ам ол чүүлдерни алгаш көөр, Агинский округ бар-дыр але. Агинский округ дээрге, Бурятский Агинский округта дээрге оон ам шаандан тура болза шажынчы, сарыг шажынчы өлгей чоннарның аразында болза кирип, ынчалза-даа олар чүгле Бурятияже кадып каан, Бурятияга хамааржыр. Ону аңгы регион кылдыр санавайн чораан чүве. А бо хүнде ам алгаш көөр болза, ниитизи-биле алырга, Россияның девискээринде буряттар элээн хөй хоорайларда болза ам хүрээлерни болза туткан, кылдынган болуп турар. Мээң билирим болза ам, Иркутскуда болза буряттарның хүрээзи бар, Новосибирскиде буряттарның хүрээзи бар. Ооң соонда Красноярскыда даштыкы улустарның болза кылып каан база сарыг шажынчы хүрээзи бар чүгле, ол болза ам КАГЮУ школазының хүрээзи болуп турар чүве. Ооң соонда бир бурят башкы бар дуу, Якутскуда хүрээлиг. Москвада мында чорааш көрдүм. Шагда болза ам ындыг улгады берген херээжен кижи бар чүве, Тулма Шагдарова дээр. Ол угбайның субурган тудуп каан черинде болза ам ниити калмык оол, оон-даа бурят оолдар, калмык биле бурят оолдар ында хүрээ кылып алган чорду база. Ындыг хевирлиг чүүлдер болза бар. Ам Хакасияда болза ам Улан-Удэге өөренген-даа хакас оолдар бар чон база. Абаканның дуунда ол Аскизский тракт талазынче, Аскизче үнүп бар чыдар черде орук кыдыында ындыг, демир орук кыдыында ындыг чер алгаштың, ында чеди-сестиң бичии дуган кылып алган. Ында боттары база ындыг, тывалар-даа ында барып турар, боттарының-даа хакас-даа улустар бар, ында ажылдап, ынчап чоруп турар чон. Мээң ам билирим, регионнар ам колдуунда, ол-ла-дыр, шак-ла бо регионнарда болза ам колдуунда бурят башкылар болза ажылдап турар. Ам бо бистиң болза ам тыва башкыларның талазындан алгаш көөр болза ам, бистиң ооң мурнунда болза өске регионнарга чогум турбаан, бо чылдан эгелээштиң болза ам Ассамблея буддистов России деп ындыг организация болза федералдыг деңнелде болза ам ажыттынып келген. Ол организацияны ам ажыдарда аңгы-аңгы регионнардан болза ам организациялар учредитель кылдыр кирер боор. Ынчангаштың Кежик башкы бо чылын болза Красноярскыда, Алтайда, Красноярск хоорайда болза база ындыг сарыг шажын организациязы болза ажыдып алган. Мен ол Абаканда сарыг шажын организациязы ажыдыпкан. Соонда Москвада харын бир кижи бар дээр чорду, база тыва организация ажыдып алган. Ынчангаш оон Тыва, Хакасия, Красноярск, Москва, бо дөрт регион болза каттышкаш, демнешкеш, шак-ла мындыг федералдыг деңнелде болза мындыг Ассамблея буддистов России деп мындыг организация болза ажыттынган болуп турар бо чылын. Ынчангаштың ам ниитизи-биле алырга, ам тывалар, ооң мурнунда болза чүгле Бурятияга, буряттар болза аңгы-аңгы Узы-Ордынский, Бурятский автономный округ, Республика Бурятия дээштиң, бо черлерден болза ындыг регионнарын чүгле буряттар боттары алгаштың, федералдыг ындыг организацияны болза ажыдып алгаш турган аан. Бо чылдан эгелээш, бо чылын болза, эрткен чылын болза калмыктар аңгы ындыг организацияны болза, база федералдыг организацияны ажыдып алган. А бо чылын болза тывалар ындыг организацияны ажыдып алган. Харын ам анаа ынчаар алгаш көөрге, черле үеден үеже болза сайзырал чорбайн турар эвес, сайзырал болза үеден үеже болза чоруп, дөмей-ле эвээш-биче-даа болза кылдыныышкыннар болза шажын-чүдүлге талазындан тываларның-даа, буряттарның, калмыктарның-даа болза бо хүнде ындыг федеральный уровеньче болза шупту болза үнүп келгени кайгамчыктыг болуп турар. Ынчангаштың ам ынчаар алырга, келир үеже ам канчалдыр көрүптерил дээрге, ам келир үеже ниитизин алырга, ам хамааты чон өске регионнарда дөмей-ле шажын-чүдүлге талазы-биле, сарыг шажын-чүдүлгезинче болза хөйү-ле болза кирип турар, хөйү-ле болза ону болза сонуургап турар. Шажын-чүдүлге дээрге ам ниити бо сарыг шажынның өөредилгези ниити делегейде болза эмин эрттир сайзырап бар чыдар. Ам ол шажын-чүдүлгениң эртем-билиинче болза көрүп турар улустар хөй кезиинде эртемденнер болуп турар. Ынчангаш эртемденнерниң ол чүүлдү болза шинчилеп, ол шажын-чүдүлгени болза өөренип, аңгы-аңгы язы-сөөк чоннар болза делегейде сарыг шажынның өөредилгезин калбаа-биле болза өөренип, көрүп турар болуп турар. Ынчангаштың ам мында ол Москвага чорааш, ол өөредиглерге дыңнап көрүп орарымга, чогум ниитизи-биле алырга, федералдыг деңнелде болза бо сарыг шажын өөредилгезин болза деткиири-биле аңгы фонду болза ажыдып каан чорду. Чогум аңаа ол фондунуң ам кол ажыл-чорудулгазы чүл дээрге-ле шажын-чүдүлгениң болза бо очулгалар, номналдарын очулдурары дээн ышкаштың, ооң соонда ындыг, чүү дээр чүвел, хөй-ниити ажыл-агый чоргузар, чон-биле болза ындыг байырлалдарны эрттирер дээн ышкаштың, ол чүүлдерге хамаарышкан болза, ону ол гранттарны ойнап аар болза, ол чүүлдерни болза ындыг акша-көпеек база бедик деңнелге болза эрттирер ындыг байдалдар болза тургустунуп турар чогум эки чорду чогум. Ол чүүлдү болза черле үе-үези-биле турбас, чалалга көвү-биле чытпас деп чүүл бо-дур деп ынчалдыр болза көрүп ордум. Ооң мурнунда болза сарыг шажын-чүдүлгезинге болза хамаарылгазы ындыг Россия деңнелинге болза ындыг шоолуг эвес турган чүве болза, бо хүнде болза ниитизи-биле дөрт чүдүлгени, традиционная религия деп, буддизм, мусульманство, православие, иудаизм деп бо чүдүлге болза ниитизи-биле бүдүн Россияның девискээринде болза традиционные религии деп ол чүүлдү болза шак төөгүде-ле хүлээттинген турган. Ам ол чүүлдерни шуптузун бир деңге кылдыр көрүп, ону болза көдүрүп, кижилерни болза шажын-чүдүлгеңерни болза сайзырадыңар деп, чоннуң болза сагыш-сеткили-биле болза ол чүүлдерни болза ажылдап көөр болза эки деп ындыг чүүлдерни болза көрүп, чугаалап туруп барган чордум. Эки-дир, эки талазынче шимчээшкин. Шимчээшкиннер байыдар, өскерлип байыдар. Баир башкы, ынчаарга ам кандыг-даа тудугну кылып эгелээрден бир дугаарында акшаландырыышкын болгай але. Силерге ам черни берген-дир, Абакан берген дижик. Ынчаарга ам канчаан тудуп эгелээр, кандыг акшаландырыышкын кайыын чоруур боор деп планнап, боданып турар ирги силер? Харын ам акшаландырыышкын, кандыг-даа тудугну тударга акшаландырыышкын ам чогум дөмей-ле хөй херек боор чогум. Ынчангаштың мээң ам ооң мурнунда өскен-төрээн чери-чуртум Коңгуртуга болза ам ол хүрээни тудуп турган ындыг арга-дуржулгам чогум бар. Оон-даа өске черлерге ам тудуг-дадыгларны болза кылып турар үелеримде болза субурганнар-даа тудуглары дээш. Ол чүүлдер дээрге бистиң ам Россия дээрге-ле бирээде ындыг светский күрүне болуп турар. Ынчангаштың ол чүве Конституциязы безин бижиттинген, шажын-чүдүлге күрүнеден аңгы деп аан. Ынчангаш ам ол чүүлге хамаарыштыр чүнү чугаалап болурул дээрге, күрүнеден болза акшаландырыышкын тудугларга хамаарыштыр мында ол фонду-биле чорааш, база ол фондунуң даргазы Шемякин деп кижи чорду, ол кижиден баргаштың шуут дорту-ла чогум айтырдым. Мен ам шажын-чүдүлге чок регионда болза ындыг организация ажыдып алган, ында болза хөй кижилер болза шажын-чүдүлгени сонуургап турар, ол кижилерге болза чыглыр, номналдарга орар азы болза лекция, беседа кылыр, чоннуң болза шажын-чүдүлге талазындан болза кижизидилге ажылдары, оон шажын-чүдүлгениң болза өөредилгезин өөредип тайылбырлаар ындыг байдал тургуспас болза, ол чүүл болза сайзыраарынга болза нарын берге боор. Ынчангаштың ол талазы-биле силерниң фондуңардан акшаландырыышкын талазы кандыг боор, көрдүнген бе деп. Ол кижи чогум дорту-ла чугаалай берди, бисте мындыг хүрээлер туттунган ындыг чүүлдер болза акшаландырыышкын көрдүнмээн. Кол-ла чүүл болза ындыг грантылар бар. Ол грантыларны болза ойнап болур ындыг аргалар бар. Чүгле хүрээ тудуунга хамаарыштыр эвес дээш чорду. Ынчангаштың ам аңаа хамаарыштыр ам чүнү чугаалап боор дээрге, ниитизи-биле алырга ам бир эвес черни аптар болзумза, база дөмей-ле деткикчилер дилээр, деткикчилер-биле база чугаалажыр, деткимче дөмей-ле ам төөгүнү өөренип көрүп, төөгү дугайында болза чогум хөйнү өөренип көрүп, боданып чор мен чогум, чүге дээрге шагда Санкт-Петербургтуң болза хүрээзин төөгүде болза бижиттинген, ам ол төөгүнүң болза саазын бижиктерин чогум архивте чогум көрбээн мен, чогум ында көрген башкылар чогум чугаалап турар. Санкт-Петербург хүрээзин болза кылырда 1900 чылдарда буряттар, калмыктар, хакастар, ооң соонда тибеттер, 13 дугаар Далай-лама база ол аңаа болза элээн хөй үндүрүгнү болза кылган болуп турар ол тудугга. Ам тывалар база өлүп кээш дээш, өнчү-хөреңги дээш элээн хөй чүүлдерни болза чоргузуп турган деп. Ол чүүлдерни мен камбыламалап турар үемде Санкт-Петербургка чорааш, ол Санкт-Петербург хүрээзиниң настоятели-биле болза чугаалашкан мен, чүгле буряттар турар, башкы эвес апаар. Мен ам ындыг ийин мен, чүнү бодап турар мен, ол чүүлдерни дорт чугаалаар апаар мен, чугаалаар ындыг ийин мен чогум. Ынчангаштың ам чеде бергеш база ол настоятельге чогум чугаалаан мен. Чүгле мында буряттарыңар бар чей. Ынчаарга мен оон тыва башкыдан бээр чоргузайн, маа база бир местоден хостаңар деп аан. Бир өрээлден бериңер, маа мында тыва чон база Санкт-Петербургта хөй чурттап турар-дыр. Дээримге, чок, шуут мында өрээлдер чок, ындыг дээр. Оон мен ол төөгүнү чугаалаан ийин мен. Чүгле силер буряттар ону кылып болбас ийин силер, ам бо чүүлдү болза мындыг-мындыг чоннар кылып каан деп төөгүде, архивте бар чей дээр мен. Чок, тывалар чүнү-даа тудалашпаан дээр. Ооң соонда мен ам маңаа элээн изиг-изиг чугаалашкан бис чогум, чугаалашканның түңнелинде: «Ийе, чаа, билдим, бир кижиден чоргузар сен че, мен ынчаарга маа бир өрээлден хостап бээр мен» деп, ол настоятель чогум ындыг түңнелге келген. Мен архивтен ол документацияны тыпкаш, ол кижиге көргүзер болган мен аан. Ол чүүл харын ам архивтен ол чүүлдерни харын көрүп-даа шыдаваан мен, көрүп-даа болдунмайн барган чогум. Ол ооң соонда үелер аайы-биле байдалдар тургустунмайн барган. Ынчалза-даа бир башкы чорааштың аңаа чогум ажылдап турган, ам база бир башкы чогум чеде бергенде ажылдап турар дээр чорду. Ынчангаш ол төөгүге хамаарыштыр алгаш көөр болза, бистиң ам мен-даа Москвага база чорааш, Москвага ындыг тываларга хамаарышкан ындыг хүрээ тудар ындыг байдал дээрге база сүмелеп чугаалап ордум. Бис ам мөңге улус эвес, мөңге эвес улус-тур бис чогум. Бис бо хүнде чурттап чоруур улус бис. Ынчангаш кайы хире болдунар-дыр, ырадыр көөр болза улус эки деп аан. Москвага-даа кылдынар чүүлдү болза, бо хүнде документи талазы-биле, черниң-даа, хүрээниң-даа болза документиниң талазы-биле Тываның, тывалар кылып каан, Тываның өнчү-хөреңгизи кылдыр кылып каар болза эки деп аан. Чүге дээрге ам сөөлүнде 100 чыл эрткенде, ам Санкт-Петербургтуң хүрээ дээрин 100 чыл эрткенде бис ол чүүлдү көрүп турар чей бис чогум. Ынчангаштың шак-ла ындыг чижектер бар болганындан бис аргалыг болза, канчаарга-даа бис төөгүвүстү шын кылдыр, төөгүвүстү арыг кылдыр арттырып каарывыс эң-не кол чугула. Бис бо хүнде чурттап чоруур бис. Өлүм кижиге кажан чедип кээри билдинмес чей. Бөгүн бар бис, эртен чок болуп боор бис. Ынчангаштың ол чүүлдү болза аргалыг-ла болза, мен-даа болза бо Куңгуртугда хүрээни-даа болза, мен ниитизи-биле ол бирээде чоннуң өнчү-хөреңгизи-дир, ийиде болза кол деткикчивис болза Роберт Дерменович турган, ол Дерменовичиниң ачы-суксазында, ооң соонда Куңгуртугда ол алдын казып турар Ойнаа деп ол бо чоннуң болгаш ол ийи кижиниң болза кол акшаландырыышкыны-биле болза кылдынган хүрээ-дир. Ол хүрээни болза документациязы кандыг боорул дээрге-ле, ол ниити ол девискээрде чурттап чоруур чоннуң өнчү-хөреңгизи, ону болза шажын-чүдүлгениң ажылдакчылары, лама башкылардан лама башкыларже дамчып чоруур кылдыр, ынчалдыр кылдырып каан мен аан чогум. Ынчангаштың ам ол чүүлдер дээрге-ле ам Хакасияга-даа, ам Абакан хоорайга кылдынар болза дөмей-ле, келир үеде болза дөмей-ле тыва лама башкыларже болза дамчып чоруй баар кылдыр, шак мындыг хевирлиг кылдыр документацияны болза кылдырып каан мен чогум база ол черде. Ынчангаш ам келир үеде харын ам тыва чондан дөмей-ле диленир апаар мен чогум. Деткикчилерден барып чугаалажыр, диленир апаар, чон дөмей-ле деткий бээр деп чогум бүзүрелим улуг. Мен ам чоннуң ачы-дузазында, чоннуң ачы-хавыяазында болза бо ажылдарны болза кылып, шак мындыг түңнелдиг чүүлдерде болза чоруп турар мен деп, мен үргүлчү-даа болза ол чоннуң ачы-дузазын болза көрүп чоруур мен дээштиң. Чон чок боор болза, ламалар кымнар ынчаш деп айтырыг бар чүве ийин але. Ынчангаштың ам чон дөмей-ле деткий бээр деп мээң бүзүрелим улуг чүве. Ындыг-ла болзун ам. Четтирдим. Бистиң студияга келгеш, бо чугула база бир эң кол бистиң чаңгыс чурттугларывыска ындыг айтырыгларга харыылап бергениңер дээштиң, силерниң бо эгелеп турар буянныг үүлеңер бүдер-ле болзун. Дараазында ужуражылгавыс хүрээ тудуп доосту бээрге ужуражыр боор бис. Четтирдим. Ындыг-ла болзун, йөрээ-ле доктаазын. Байырлыг. Байырлыг, чаа.